Allah seni kimle karşılaştırdıysa orada mutlaka bir ders vardır. Ya şükredeceksin ya öğreneceksin. Ama asla boşuna değildir. İyilerle karşılaştığında şükret, kötülerle karşılaştığında uyan. Çünkü herkes kalbine misafir olur ama herkes orada kalmaz. Kimi iziyle güzelleştirir, kimi yüküyle ağırlaştırır. Unutma, Allah bazen bir insanla sarar yaralarını, bazen de bir insanla güçlendirir duruşunu. O yüzden neden benim başıma geldi deme.